Kang ngabo plastik ni bag wa mani nai di norok nara nai thok jakka kabang puila pasti surungai tong wana ni bagai paya kho ke norok nang siang marok nugui bo malia tangkang tabuk no pasti o plastik ni bag no wana ni surung mani bagai kang juti sini rung ke norok na ang kaham ka wana ni bagai phunuk nai ke norok nai chung di ani bithi kei ko obono hake tlang kha ko obono hake na kha ko hai kya kei ko roh ka bo yang tekes ko obono chung taba aste aste khama tlak nai kang ta se clear khaboro maya kho ang kep ni thani sringya tang kang obo youtube nai nai srungmani o plastic no pai nai ke ko ke norok bo srungbai mano nogo tong to tei kang bobo srungnani ang bobo tabok srungani tongo ke norok bo srungbai mano norok na chukjagoi rok tong hangke norok comment rok khaijadi tai share rok khaidi kenorok nang tabuk jora marok phunok nai ke tabuk ang abono jora nai kang tabuk kor yang tikhet dawi jora rok nai hebang ringya kho ang abo tabuk phas no srungai tongo kang abo srungai tongmani siko kai norobo srungai mano ni samani kokse kata kormo bai wanai thajing to kufur bai wa mani phunukjak kata kormo bai wanai tamka sajing sajing video rok khlaima ba kisa norok kaham ka nugia phunungoi tongoi mano iya bana hake tolangkha aste aste truk truk he koro dabal ni bagoi leri tongkha dabal jora mani bagai ta kenor bo nogo tong tei wai mano naikebo belek kheno kutu naikhe belek kheno kolai hai plastic ko dam tong tai ne bo naithok mijil phele phele kang abo puila munang puila srungmani phasti white tongo kobang youtube nai nai srungmani ta kang ta white tongo kang abo norok no phol wa marok phunugui mangla norok no bebak to phunung manglak tamka ngobo ta phasti srungman bla norok nang tasha clear khurung khangke norok nang phunuk nai wa puilan siming siangai wa marok norok nang phunuk nai ke norok nan video no ta ta to ke norok nai lai jati
Oke, angbo puila pasti urungnya nunggu tong mani, kang YouTube naik nyaka, oke, tak baik tong dah, gasok nah hambai, norok ni bagai, mau bek wana ni, ke pacu tu nunggu tong ha, ke nunggu tong lain nak cakap tong itu mereka.